Mae'r llyn mor bwysig i'r Cymru. Mae'n rhywbeth special yn yna. Mae Sain Ffagan, amgueddfa Werin Cymru yn drysor cenedlaethol. Yn gartref i gasgliad o bron i 100 o adeiladau hanesyddol. Mae hanes yn dod mas o bob twll bach a chornel. A dros 400,000 o eitemau. Mae bob gwrthrych yn adlewyrchu stori'r bobl. Sy'n denu 600,000 ohono ni yno bob blwyddyn. Mae'r plant sydd yn dod, maen nhw'n dwlu am y lle. Amgueddfa y bobl ydy hon. Hanes go iawn, hanes y gweithwyr, y pobl bach. Beth ti'n joio gweld? Castell. A castell. Ond tu ôl i'r wyneb cyhoeddus, mae yna waith caled Very smelly. a llafur cariad You need a lot of patience. sy'n gwarchod pob sgriw a styllen. O, mae hwnna'n pwyso bach. Look, all y menod. Ac mae Sain Ffagan am rannu ei chyfrinachau. Oh, waw. Fi gyda gweld o'r blaen. Y straeon sy'n rhoi cig a gwaed ar ein trysorau traddodiadol a chyfoes. Mae'na bethau sydd yn aros am ei 15 minutes of fame fel ddedodd Andy Warhol. Yr hen sgiliau sy'n dod â bywyd newydd. So we're trying to save as much of this as possible and repair it as best we can. Wneud gwaith sydd eisiau wneud, ddim byd arall. A'r angerdd sy'n diogelu'r gorffennol ar gyfer y dyfodol. They could all pop and crack, but I hope they don't. Mae steady hands dyn ni. Gyda mynediad i bob ran o'r safle, Dwi'n methu aros i pobl cael gweld. dyma gipolwg unigryw tu ôl i ddrysau Sain Ffagan. Un o'r adeiladau hynaf ar safle can erw'r amgueddfa ydy ffermdy Cilywent. Bore yma mae'r hen dŷ hir dan ofal Gronwy Jones. Mae e wedi bod yn gwarchod adeiladau Sain Ffagan ers dros 1/4 canrif. Balchder, dwi'n meddwl, ydy'r gair sydd yn disgrifio unrhyw un sydd wedi cael swydd yma ac wedi bod yma ers blynydde. I fod yn ofalwr, mae eisiau chi fod yn hoffi pobl, a hoffi siarad. Mae'r gofalwyr sydd wedi bod yma ers blynydde wedi codi lot o wybodaeth lan ac yn gallu rhannu hwnnw gyda'r cyhoedd. Mae'r adeiladau, mae pob un yn dweud stori. Mae Cilywent yn dweud y gwir yn un o'r rei efo'r awyrgylch lle mae pobl yn gallu teimlo hanes yn dod mas o bob twll bach a chornel. O chi'n mynd i Cilywent yn yma, o chi? Awn, wel, yr rhai agosaf fel tai. Jones sy'n oen o. O chi'n clywed sŵn y gwartheg yng Nghilewent efo mwysach chi yno? O hi'n gallu clywed nhw. Mae'n bytau bwyd yn y geia con golew. Eistedd yn hyn, efo fflamer tân yn dawnsio. Da chi'n bownd o feddylu pwy sydd eistedd yn y gader yna. Pwy oedd yn weindio'r cloc? I'r wyth o'r gegin, beth oedd fyny yw'n ystafell un yno? Cwpl o steps mynd lawr. Hen parlwr o'n nhw'n galw. Doedd nhw ddim yn iwsio fel parlwr, ond parlwr oedd yn cael ei galw. Doedd iwsio cadw'n mawn mewn yna. Dwi jyst yn dwlu dod i Sain Ffagan. Mae'r ffaith bod gen i swydd yn fan hyn yn jyst yn deimlo dy falchder bod fi yn gallu cyfleu hanes Cymru yn y ffordd fach yn hunain i'r cyhoedd i bawb sydd yn gofyn cwestiynau. Da chi yn teimlo fel bod chi yn dod â hanes yn fyw. Pan agorodd hi ym 1948, hon oedd yr amgueddfa genedlaethol awyr agored gyntaf ym Mhrydain. Ond yw'r tywydd Cymreig ddim yn poeni ryw lawer am warchod hen bethau, a Twr y Cloc sy'n dioddef heddi. Mae achos brys wedi codi i geisio achub y strwythur 150 mlwydd oed wrth y castell. Mae'r cloc wedi dechrau llusgo un ochr
A oherwydd ni, mae'r glaw a dŵr wedi bod yn dod mewn. Y peth cyntaf gorfod i fi wneud oedd symud mas y peirianwaith y cloc. A wedyn mae boes yn gweithio ar ben y to. Y seiri Ben a Tom sydd ar dasg o asesu'r difrod. You need quite a good head for heights. One of us has got a good head for heights. Tom's not so good. Just focus on the work, don't look down. Yeah, don't look down. So we're trying to save as much of this as possible, take that down into the workshop. We'll try and get this original moulding piece off and repair it as best we can. 1856 gath y cloc i roi yn ei le, gath y Twr i adeiladu. Hwna yw'r dyddiad pan dechreuodd y wlad troi droso i Greenwich Mean Time. Dim amser gwahanol i bob pentre, bob tre, bob dinas. A yn amlwg oedd y teulu yn meddwl bod hi'n bwysig fod y pentre a'r castell yn dilyn y ffasiwn newydd yma o'r amser newydd, amser Llundain, yn lle amser Caerdydd. It would have been like their Ferrari, I suppose, showing off saying, look as wealth I've got, I can build an extra tower on top of my building. 145 by 110 there. What's always in the back of your mind is you're trying to keep as much of the original as possible as well. You know, how much of the rots are cut out, like how far do you go with cutting away original mouldings and profiles, what you keep. There we go. Just cut out. Oedd rhywfaint o waith adfer wedi digwydd i'r tŵr yn y gorffennol. A i ni wedi darganfod cwpl o bethau. Mae'r boes wedi ffindo llofnod a dyddiadau. This tower was made 1927, but I can't quite figure out the name. Mae'r fel archeoleg uwch ben y llawr. Mae yna sawl haenen o hanes iddo fe, o adfer ac adnewyddu ac ati, a mae beth sy'n digwydd iddo fe ar y foment, dim ond haenen arall yw hwnna. And me and Ben are going to be putting our signatures and a date when we finish. It's part of the history of the building then, it's like a little record book. Fydd y cenedlaethau ddod yn deall faint i ni wedi wneud, beth i ni wedi wneud, ond fydd hi'n tŵr syth o hyn ymlaen gobeithio. Nid adeiladau hynafol a gerddi crand yn unig yw Amgueddfa Cymru. Mewn stordau ar draws y wlad, mae'r casgliad cenedlaethol yn cynnwys dros filiwn a hanner o eitemau o bob math, maint a siap, a phob un a'i stori. Mae eitem newydd i'r casgliad textiliau wedi cyrraedd o Loegr, ond mae ganddi wreiddiau hanesyddol yng Nghymru. Dwi wedi bod aros misoedd am y parsel yma. Mae fel Nadolig. Mae'r bag yma werth bron i 2,000 o bunnau a mae wedi cael ei roi ni gan un o 2 ffasiwn mwyaf adnabyddus y byd, ond mae'r stori arall tu ôl i'r bag yma. Mae'r casgliad textiliau yn yr amgueddfa yn cynnwys tua 15,000 o eitemau. Ymhlith y casgliad hwnnw, mae yna tua 150 o gwiltiau gwely. Ar y bwrdd y fan hyn, mae genau'r cwilt enwoca ac o bosibl y cwilt pwysica yn y casgliad. Fe gafodd y cwilt yma i'w wneud rhwng 1842 a 1852, felly degawd o bwytho. A fe gafodd ei wneud gan deiliwr o'r enw James Williams o Wrexham. Mae yna bron i 5,000 o ddarnau bach o frethyn gwlân, a mae'r cyfan wedi cael ei bwytho efo'i gilydd gyda llaw, mewn techneg o'r enw clytwaith mewn osod. Mae hwn ymhlith y technegau pwytho anodda. Neu di weld rhywbeth gwahanol bob tro, neu di fynd i fanylu ar ryw gornel, yn weledol ac yn dechnolegol, does dim cwilt tebyg i hwn. Mae o ymhlith y goreuon o'i fath yn y byd. Mae'r bethau yn llechu mewn amgueddfeydd sydd yn aros am ei 15 minutes of fame fel ddedodd Andy Warhol, ac yn sicr mae'r cwilt yma wedi cael mwy na 15 munud o enwogrwydd. Cyffro o'r mwyaf, mi fuodd y cwilt yma yn ysbrydoliaeth ar gyfer y tŷ ffasiwn Alexander McQueen. 2 gynllunydd yn dod yma, yn edrych ar cwiltiau, blancedi, llwyau carreg, dillad Cymreig o bob math. Ac o'n amlwg wedi cael ei ysbrydoli, achos
wythnos ffasiwn Paris, gathon ni'n llorio. Oedden ni yn Vogue, Beibl y byd ffasiwn. Mae hwn yn amlwg iawn, dydy, yn gwilt teulu o Wrecsam. Y lliwiau, patrwm geometrig, a'r ceffyl du yn fan hyn. Ond nid yn unig gwilt Wrecsam, y goron ar y cyfan. Rhifyn, Rhagfyr, Vogue, a pwy oedd ar y blaen, neb llai na Beyoncé. Yn gwisgo siaced, mae Queen wedi dweud y gafodd ei ysbrydoli gan Louis Gary, y welson nhw fan hyn yn Sain Ffagan. Oedd y cyfan yn rhyw fath o lythyr cariad i Gymru. Felly nes i brynu rhywbeth o 10 copi a gyrru nhw i bawb o'n i'n nabod. Surreal, ond anhygoel hefyd. Felly rwan mae'r bag Alexander McQueen yma yn mynd i fod yn rhan o'r casgliad. Mi fydd yr atgof parhaol bod yr holl beth wir wedi digwydd. Nid copïau triw o hen adeiladau sydd yn Sain Ffagan, ond y gwreiddiol. Mae pob bricsen, fframyn drws a gorchyd llawr wedi ei datgymalu yn ofalus, ei symud a'i hailgodi ar y safle newydd. A chyferbyn a sefydliad gweithwyr Oakdale, mae'r diweddaraf ohonynt yn cael ei atgyfodi. Croesawyd docwyr a gweithwyr dir sychedig i'r Vulcan Hotel ger Bai Caerdydd ers 1853. Ond wrth i'r brif ddinas gyfoes foderneiddio a newid, doedd dim lle i'r Vulcan. Ac erbyn 2012, roedd cymeriad chwedlonol y dafarn wedi mynd, a dim i'w wneud ond ei dymchwel. Ond ar ôl ymgyrch i'w achub, penderfynodd yr amgueddfa werin bod yr adeilad hwn yn rhy bwysig i'w golli. Mae'n holl bwysig wrth ni ddatgymalu adeilad bod ni'n recordio popeth yn drylwyr. So ni'n tynnu llwyth o luniau, ni'n tynnu cynlluniau. Dyn ni'n mynd rifo pob carreg neu pob bric. Dyn ni'n rifo y cerrig nodweddiadol, y rai pwysig pensaernïol, fel siliau ffenestri a fframau, drysau, type ni o beth. They're not the best stone to build with. You look for ones with faces on. You're doing it long enough, you'll find one like, you know. Me and the boys, we built most of these buildings around here. I mean, you take Oakdale, there's a dress stone, random stone in the Merthyr houses, you know. Yeah, it's quite interesting. It's better than Brick Lane. More interesting. Mae'n enghraifft cyffredin o dafarn trefol. Ond mae angen i ddewis pwynt penodol mewn amser i ddehongli'r adeilad. So ni wedi dewis y dyddiad 1915 am y Vulcan ar ôl adnewyddu'r adeilad yn 1914. Yna pryd ath y teils sgleiniog gael ei roi ar y ffasad yr adeilad. Byddai'r bar yma yn le eitha bywiog. Gweithwyr dociau oedd yn ifed yma gan amla, dod yma syth ar ôl gwaith cyn mynd adreg a bath. Da ni wedi cychwyn gosod y teils ar de allan yr adeilad, a chi'n gallu gweld casgliad o'n nhw fan hyn, yn cynnwys y rai sy'n gweud The Vulcan Hotel. A wedyn mae rai o'r ein yn deils newydd wedi cael eu comisiynu o'r cwmni a wnaeth y teils yn wreiddiol. Oedd gan y cwmni mae arwynio'r un molds a ddefnyddiwyd yn 1914. Mae ailgylchu a dod o hyd i deils yn un peth. Mater gwahanol iawn ydy ailgreu y ffasad yn union fel byddai'r cwsmeriad yn cofio'r dafarn nôl yn 1914. It is a bit fiddly. Normally when you're tiling you'd have a grouting gap and it allows for expansion and contraction of the tile, but the original ones didn't. So to get it to all fit in, I can't put them in here neither, otherwise they won't fit. Which I'm not too happy about, because once all this is moved and the sunlight can get on it and you go from freezing weather to hot weather, I don't quite know how they're going to react. They could all pop and crack and everything else, but I hope they don't. It's all sent to try us, like, you know, we get there.
Bydd rhaid aros am 2 flynedd, ond bydd yna groeso cynnes eto I gwsmeriaid sychedig y Vulcan. Bydd yn gyfle yn ymwelwyr ni fwynhau diod mewn sefyllfa hanesyddol gywir mewn ffordd. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr I gael paint fan hyn. Yn wahanol i'r adeiladau sydd wedi ailgartrefu yma, canolbwynt y safle ydy castell gwreiddiol Sain Ffagan o oes Elizabeth y cyntaf. A'r gerddi sy'n cofleidio'r castell ers ei creu yn yr 11 ganrif ar 15. Un atynfa bwysig yw'r llynoedd a ddefnyddiwyd I gynhyrchu pysgod i'w bwyta gan deulu crand y castell. Dyddiau yma, yr adar sy'n pysgota'r llynoedd. Ond nid heddiw. Dyn ni wedi gofod wag y llynnoedd. Mae geisio slws yn hen iawn. A yn anffodus, mae nhw wedi bod yn anodd I agor a cau. So pan mae tywydd yn glib iawn, mae'n posib cael llifogydd. Bydden nhw'n sbwylio y gerddi. Ond, dyn ni wedi cael llongbol o'r gweld y llynnoedd fel hyn. So, dyn ni wedi danfon y gatiau cael eu trysio. Mae Ceri wedi bod yn aros ers 2 wythnos am y gatiau sgleiniog newydd. Oh, wow, look at this! Mae gatiau wedi cyrraedd nawr, so dwi'n cyfroes iawn. Dwi'n mwyn gweld nhw. I'm going to go this way. Oh, wrth fy modd. Dynion o'r Pen y Bryn yn gwneud y gwaith, and mae'n edrych yn wych I fi. We've refurbished these, made new ones of these, because the originals were beyond repair, really. We're hoping about ½ hour per sluice gate, as long as it all goes to our plan in our heads. Dwi'n hapus iawn, achos nawr bydd gatiau yn agor yn y cae a dim problem o gwbl. Ond os yw Ceri eisiau gweld y llynoedd yn llawn eto, mae yna broblem gyda'r ail llif ddrws sy'n rhaid ei datrys. OK, that's fab. I'll get someone on that. Ti'n gallu gweld y twll yn llawn o mwd. Mae rhaid I ni glanhau cyn bod y gatiau yn cyrraedd. Job gas. Ond fel pob arweinydd da, mae Ceri yn gwybod pryd I ddirprwyo jobyn. Dyma clemdrian. This mud has probably been here since the Victorian era. Very smelly. Lan ar ben yr hen goeddi wrth y castell, mae'r gwaith hanfodol o geisio achub strwythur Twr y Cloc wedi dechrau. Ond wedi datgymalu'r trawstiau, mae'n fwy o job na'r disgwyl. Yeah. That's what happens, you get wet rot and it dries out. You see it's just crumbling away. Mae'n amhosib achub pydredd fel hyn, felly fydd rhaid creu rhai darnau o'r newydd. This is what they would call the cupola, which houses the bell. This had the worst of the rot because this is the most exposed part of the clock tower. So we've managed to dismantle it and split it in 2 halves, get it to the workshop so we can cut out all the rot and glue and screw new bits of timber in to mirror what it would have been like. We've got these old rails and they've basically gone too far with the rot. As you can see, it's split, fallen apart basically. There isn't much we can do to repair it really. So I've machined 2 new ones here and then we slot that back into place and it'll be brand new again. You don't want to cut too much out where you lose a lot of the original. So it is tricky in the sense knowing when to stop, you know, just putting it back to its former glory. Gogoniant y tŵr wedi'r gwaith trwsio fydd cael y cloc nôl yn ei le. Yn ei weithdi, mae'r prif gadwraethydd emyr am asesu ac atgyweirio mecanwaith. Felly'r bysau yma, fydda'r bysau allanol ar y dail, fyddwch chi'n gweld o'r castell, a wedyn, fan draw mae'r bysau oedd yn gwynebu mewn i'r pentre.
A felly, pan mae'r brysau yn symud, maen nhw'n rhedeg gyferbyn â'i gilydd. Ac ers datgymalu y tŵr, mae cyfrinachau newydd y cloc wedi dod i'r golwg, gan roi lliw i hanes yr hen gloch. O'n i ddim wedi gweld na gwybod fod yr enw yma a'r dyddiad ar y gloch. Yr un enw a sydd ar gloch fawr Big Ben yn San Steffan. Felly mae'r gloch fach yma wedi cael ei wneud gan yr un llaw, yr un cyfnod, yn yr un foundry. Mae'n debyg yr enw maen nhw'n rhoi at rein yw Little Ben, felly mae bron a bod yn chwar i'r gloch fawr. Mae'r uchel yma sy'n rhedeg lawr ac yn dyla pwysau y gloch. Hwn yw'r man nhw'n poeni ynglyn ag e, oherwydd hwnna sy'n troi'n rhydlyd gyda'r lleithder. Mae'r toddydd ma nawr yn helpu i trosi'r rhwd nôl mewn i metal sydd ddim yn mynd i cynyddu a achosi rhwd yn y dyfodol. A wedyn byddai'n defnyddio gwyr a lacquer ar y wyneb. Mae tipyn o waith eto i'r morthwyl. Mae hwnna'n dalp o rhwd. A mae'n dibynnol wedyn oeddi'r amgueddfa a'r pentre yn hapus bod yr gloch yn canu ar yr awr bob awr yna fe. Ond alle ganu. Yn y gerddi, mae mis o wacter ar fi'n dod i ben i'r llynoedd hanesyddol, a ceri am roi cynnig ar y llif ddrysau newydd sbon. Mae'n hawdd iawn. Ti'n gweld y symud? Dod lan? Dwi'n gallu gwneud gyda dim ond un llaw. Gwych. Bydd hwn yn gwneud pethau llawer yn haws. Reit, dŵr nôl mewn. Dwi'n hapus iawn, a dwi'n meddwl fod e'n edrych yn prydferth unwaith eto. Dwi'n mynd adre nawr i dathlu gyda gin and tonic bach.